Билигин саныырга уустук, ол эрэн сэбиэскэй кэмҥэ улугуруу саамай сатыылаан турар кэмигэр Саха сирин тыатын киһитэ Америка курдук киһи санаан даҕаны сатаан тиийбэт дойдутугар айаннаабыта. Ол сылдьан Америка олохтоохторо бэйэлэрин үгэстэрин көрдөрөр бизнестарын сүрдээҕин сэҥээрбитэ уонна дойдутугар эргиллэн кэлэн баран саха төрүт култууратын көрдөрөр этнографическай киин арыйыахха баар эбит диэн санааҕа кэлбитэ. Ити иитиэхтээбит баҕа санаатын олоххо киллэрэн, кини Саха сиригэр туризм үөдүйэригэр маҥнайгыннан олук охсубут, суолу арыйбыт киһиннэн буолар уонна билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьар. Күн бүгүн саха сиэрин-туомун тарҕатааччы, өрүү инники күөҥҥэ сылдьар эдэрдии эрчимнээх Баһылай Атлааһап көҥүл уус алгыстаах 80 сааһын торут омточу туолар үөрүүлээх күнэ. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Атлааһаптары көрсөбүт, Баһылай Николаевыһы, Валентина Иннокентьевнаны. Эҕэрдэ буоллун, үбүлүөйгүнэн! Махтал. Дьэ, эһиги өрүү дьону көрсөр түбүгэр сылдьаҕыт. Бүгүн мин ыалдьыттарым буолаҕыт. Улугуруу кэмигэр тыа сирин киһитэ дьэ хайдах Америкаҕа тиийэн хаалбыккыный? Оту мин буоллаана туох буоллаа дии, эдэр буоллаам диһэп. Уонна Сэбиэскэй армия сулбаан иэспин төлөөн бараммын алтан аттаһыллаахха Майаа кэлэн бараммын сельхозтехника үлэҕэ киирбитим. Ону буоллаана бастаан тэһин рабочайынан иннэ үлэлээбитим кэнниттэн Ислам Советскай маастарап диэн улахан орденнаах иннээх салайааччылаахпыт. Бастакы тыраахтары гына аҕалбыт эмэҕэ алыс туһугар олох олоҕун биэрбит киһи буолла. Ол киһи буолла дьэ улахан профессия баар, слеповальщик диэн, ону кыайбакка олорон саха сиригэр ону эн боруобаллан көр үөрэнэн бараҥҥын диэн, онно Троицкай диэн токарь бар, ол киһи үөрэтэн улахан слеповальный станокка слеповщигынан анаата. Слеповщик диэн эһэйдээх уустук дьыала, онно улахан станокка үлэлиигин уонна массыына уонна трактор кэлиэн бааллан чочуйаҕын, наһаа точнай буолуохха наада буолла диэбитэ. Онтон үлэлээн, аҕалаан эн сир баайтык барыта таххан икки станокка 10 сыл үлэлээммин 6 тыһыынча кэлиэн баалы оҥорбуппун. Онтон булата сыаната таатаха баһаам булла диэбит ыйга биэн алтыонну баалы оҥоробут. Онтон туран булланда араас конкурстарга кыттаммыт Россия бастааммын сельхозтехникатыгар Советскай Союзка буолла дии. Онно бастааммын онтон арай туохха Америка барар буоллун диэн буолла. Ону бу хайта оннуй диэн онтон буллана Советскай Союз рабочайдарыгар бастыҥ үлэһит аатыр Слеповщик аатыраммын онно биир миэстэни биэрбиттэр. Онно бараммын биир ыйы быһа Америкаҕа сылдьаммын дьэ то Вашингтон, Чикаго, Нью-Йорк, Питтсбург диэн куораттарга то бар Америка саамай достопримечательность барытын көрдөрбүттэрэ. То диэххэ онно порт президент этэ, ол хаҕаны буоллаана утепление буолбута, Советскай Союз уонна Америка көрдөр, онно буоллаана отуттуу эдэр ыччатынан атастаһыы диэн буолта. Кини кэннэр отут киһи Советскай Союз көрөллөр, 30 киһи баран Америкаҕа биири сылдьаллар. Онно баран дьэ ол хаам интэриэһинэй буоллаҕына Гарлемҥа эҥэ туолбар туохтар достопримечательностар онно-манна батар иһитиннэрэн Кеннеди кладбищетыгар иҥинэн уонна ити двум сестрам близнецам иҥин таххаһар дьыбыппыт уонна хаамай үчүгэй диэн буоллаҕына Маҥан дьиэҕэ Белый Думҥа молодежная организация приемугар сылдьаммыт маҥан дьиэни көрөн турабын эттэ. Онон биирдэ төрөөн баран маҥан дьиэни көрөр диэн дьол буолла диэтэ киһин онно туох баар дьонно приемҥа сылдьан онтон буоллаана хас биирдии куоракка ыаллары кэрийэн ыаллары көрдөрөллөр Америка тугун олоҕун американец хайта олоруй диэн онно дьэ фермер да баар лүөччүк да баар арааһынай да ону холу иккилүү киһини ыланнар ону ыраах куорат таһыгар дьоннор сытыналлар. Онно буоллаа дьэ бу тугу туризмна хайта дьарыктаналлар иһин көрөр буоллаан дэһэптиэ. Ол иһин буоллаана наһаа туһалаах поездка буолан турар. Аха. Ити 1976 сыл дии? 76 сыллаахха тэбэттэ Аха. Дьонтон кэлбитин кэннэ кыгыбылар эҥин эрийэ сылдьыбатахтара да. Онно буоллаана дьэ ол дигинэн буолла мин аҕам 1980 сыллаах төрүөх 1980 сыллаах төрүөх аастаах киһи инньэ эһэригэ барбатах олор эһэри аҕана Хэттуончалаах буол алтуонта тахха киһи. Онто туран буллана дьэ ол бииргэ төрөөбүт убайым аҕам буола 1910 сыллаах. Иннинэн буллана ол һэрии буолбута кини онно сааһы түбэһэн бастакы призывка киирэн һэриигэ барар. Василий Николаевич Атласов диэн. Эн курдук ааттаах. Онто туран буола дьэ ол һэриигэ баран төрдүн биэс сыллаахха биэс бэстии пропал, аны извещение кэлэр. Онтон мин төрүүбүн, ону буоллана Василий Николаевич диэн аат биэрэллэр. Онон Баһылай буола ааттым. Онтон туран буоллана дьэ ол дьоммут төрөөн бараммын Уус Маайаҕа онно били Чурапчылар буоллахпыт эбит. Хотугу хайыы ол иһин буоллана дьэ ол нуотараҕа тиийэн оттууллар уонна отторун кыайан тиэйбэт буоланна дояркалар онно кэллэрэн нуотараҕа олордоллор буола кыһын. Энергословия. Онно дьэ ол бутик оҕонньор түбэһэн ол мин ийэбин кэргэн ыллаа диэбитэ. Онтон туран була Чурапчыга төннөбүт. Ити Уус Майаттан. Хатылыга. Ону тиийэн буоллаана арай тиийбит оскуола киирэр буолаалабын. Ону буоллаана бу киһи маннык бу эрепрестеребинэй киһи кулаах киһи уола дьэ бу буоллаҕына табыллыбат диэннэр ыланнар хомуйа документ оҥороллор. Чурапчы төрдүн сыллааха биир сыл тарданнар эдэрситэннэр төрдүн сыллааха хатылыга төрөөбүт диэн Ымыйа Дмитриевка оҥороннор мин онон Эбэскэ армия кэлиэхпэр ол докуменым барыта онон сылдьар Чурапчы төрөөбүттэр. Онтон кэлэн бараммын ол дьэ ылбытым хэптэ дьиҥнээх документ Уус Маайаттан. Ону ол Америка барарга дьаһайдаах проверка буолла хэптэ. Ону буоллана дьэ ол ол конспирация курдук биһэннэр олоччу кистээннэр ханна да биллэрбэккэлэр онноор кыгыбыла билбэтэхтэр. Инэн аммын. Этэҥҥэ диэ буолбута диэ барыта. Көрөрөмүн эйигин ити Уус Майаҕа уоспаны киллэрбэтэх Атлааһап ойуун хыдьаана диэн истибитим ээ. Ээ, ол баар холобура дьоннор түбэнэ кэпсэтэр киһилэрэ. Тойохана урук буоллаана ойууттай диэн туох баар тугу барытын оҥоролдохтой дии. Билин Минздравы тойоннуҥаны туох баары барытын солбуйан холобура туох да суох буолла медицина да суох туох да ойуттар ону дьаһайаллар буолла ойуттары ол истэллэр ол иһин буолла холобура ол Уус Маайа территория дьону киллэрбэккэ уоспаны киллэрбэтэх буолла диэпти. Ол иһин буоллаана дьэ ол кинини бу уоспаны киллэрбэтэх киһи ынырык убаастыыллар улахан ойун. Уонна ол билигин буолланна ол үс улахан мырааҥҥа айата билиҥааҥҥа тардылла турар диэн ааттыыллар эбит. Онон булата ол туох буолла? Дигинэн бу биһи аҕабыт эрбиэсийэммит иммит улус маайа улахан баай киһи оҕолу буллахпыт диэбитэ. Уонна ол эрбиэсийэнэн хайаан дьадьыҥы буолааллахпыт диэбитэ. Ону буллааны дьэ ол киирэммин прокуратураҕа киирэммин этэр буолан бу аҕабын арестаабыккыт репутацияламмыт Баайын конфискациялаабыккыт баайыттан давай оһуруллаа дьоно тугуйбуттара саа ботуруон иҥин кини буоллаана Алясканан иҥинэн Япониян сылдьан эргинэн саа эбин уонна угаҕалан атыылыыр эбит эптэ булчуттары испиэчи гынар эбит кыахтаах олоҕон кэлбит барбыт сытыы хотуу киһи табанан ытынан айанан бата айанныыр киһи буоллаа диэбитэ Атыыһыт киһи буоллаҕа дии. Онон буоллаана ол иһин бэриллэр быһыылаах Ол туох үөһэ улахан ойуун баара холобура ол иһин холобура эн тугунан киһи өйүнэ сылдьар буоллаа дии өйгүнэн эбээстэһиҥ холобура курдук таххаргар туһалаах буолаах диэн маны оҥорорго улахан диэн оҥорорго Ити баран кэлэн бараҥҥын дьэһин хүрбэччэ ин хыл иитиэхтии сылдьыбыт санааҕын ити аан маҥнай хотоҕо таһаарар эбиккин дии. Туркомплекс курдук оччолорго эһиги хайыы-үйэ ыалларгыт да Валентина Иннокентьевналыын? Биһиги 1976 сыллаахха холбоспуппут. Эрдэ мин комсомолга үлэлии сылдьан Советскай Союз үрдүнэн сельхозтехника бастаата диэннэр знамя ыыталлар эбит. Ол знамяны туттара бардым. Онно буоллаҕына биир икки киһи кэллилэр. Мин долгуйаммын эрдэ кэлэн хаалбыппын дьэ уонна знамябын кууһан бара олоробун. Онно икки уолаттар кэллилэр уонна провод тардаллар, микрофон тардаллар. Арай биир киһи буолана хап-хара харахтана кылабаччы-кылабаччы сотору-сотору мин дигэ ханьыһан көрөр. Онтон тураммын дьэ знамябын туттаран бараммын үлэбэр төттөрү барабын. Онно уруккаттан үлэлиир кыыс баар Света. Ол Светаҕа этэбин, арааты биир киһи миигин сөбүлээтэ быһыылаах ээ диэтим һэп. Ону хайыырый диир. Ону сотору-сотору кылап гынан көрөр үөрдэ үөр буолар диэтим һэп. Ону буолла хайдах быһыылаай диэтэ онно эттим. Ол Баһылай Атласов буоллаа дии. Ол ки уон эрэ кылаас үөрэхтээх, онон киниэхэ кэргэн таххыбаккын. Инньэ диэтэ. Ол үрдүк үөрэхтээх кыыс уонна уон кылаас үөрэхтээх киһи туох уопсай даах буолуоххутуй, тугу кэпсэтэн олоруоххутуй игин диэтэ. Онто мин истэн кэбистим. Ото Баһылай буолла, онон тохтообот буолла. То киинэ ыҥырар, то биэчэргэ чэ. Уонна аргыах ардык билсэн, сөбүлэһэн биир тыыннаах эбиппит диэн отто кэргэн тахсан хаалбыт. Күрүлүүр уонна ити Өймөкөөҥҥө тымныы чыпчаала, онтон да атын ити дьон сэргэ сөбүлээн элбэхтик сылдьар сирин сиригэр туризм тыынын маҥнайгынан иҥэрбит киһи буоллаҕыҥ дии. Ээ, тоннук ону бастаан булланы туохха хотоото харбабы туох диэн аабытым. Мин бу хотоҕо быраалаабы бөһүөлэккэ дьону таһаардахпына даа сүрэлиэхпин сөп диэн кыайбатахпына тохтуубун диэн эттэ бу идея куһаан идея эбит диэн. Онтон дьэ ол тахаммын оҥороммун дьон боҕутун таһааран саха өрүн бүтүн хайытардаммын арааһы үлэлиэххэ эбит диэн эттэ. Онтон кэлги дьоннор дьэ бу киһи кыахтаах киһи диэннэр ол Местников диэн Өймөкөөн Галабаата уонна манна Крылов Александр Крыловтан строительнай кинилэр уоллара уговоригынан туохха Өймөкөөнү оҥоро барбыппыт. Онно Өймөкөөнү билин ол умуннахта диэт билин холура онно мен учителин этим дигинэ онно улахан уолум таххан кыстаан туран онно ити булуустарын иһин туох баар туохтан батын проекта Александр Степанов диэн архитектор ыламмыт онно баран гостиницаларын иһин сирдэрин барытын көрөн Өймөкөөнү биһи саҕалаан ити туох бүппүт движение булдум барар движение. Онтон били Өймөкөөн сайдан үлэлии турар. Конечно, биһин ааттаабаттар гына биһин тохомойбоппут, тояхан биһи бэйэ билэ буллахпыт биһи оҥорон биһи хагарпыппыт диэн. Виктор Петрович Ноговицын туох спорт уонна туох туризм туризм министрэ улахан министерство бар этэ. Ыҥыраларына давайте эйиэхэ подарок оҥоробут төрөөбүт копорас юбилейым этэ. Ону түөрт киһини полнай хамаанда оҥороммут давай баран Аляскаҕа көрөн хайдах конкурс ыыталларын көрөн кэлин диэн дьэ Юрий Спиридонов хамандыырдаах художник уонна Александр Степанов буоламмыт уонна Ситсэптэн биир художник ыламмыт төрдүө буоламмыт полнай хамаанда. Онно баран дьэ Пермь куоракка тиийэммит үчүгэй көстөннөр муус конкурса хайдах ыыталларын, тугу тэрийэллэрин, призтара хайдаҕын тугуй диэн дьоннору хайдах көстөллөр диэн баатын үөрэтэн бараммыт. Аан дойдуттан 60 делегация кыттар. Спортсменнар онно бараммыт улахан булуокка төрдүс буолбуппут уонна кыра булуокка иккис миэстэни ылбыта Юрий Спиридонов. Онон дьэ үөрэн көтөммүт дьэ дойдулаатахпыт диэттэ. Дойдулаан баран сразу диэн ол Виктор Петровский киһими давай тэрийэхин, наһаа оннук холодный оҕобут, тэрийэхэ эбит диэн онтон бриллианты Якутии диэн тэрийэргэ диэн буолла. Такина Москваны ол саҕана спорттар тустуктары кытта сибээстээх буоланнар международниктар үлэлииллэр этэ. Ол иһин буолла дьэ сразу кэпсэтэннэр омуктары булан иҥиннээн Юговей диэн муус тугун булан тэрилтэтин булан кэпсэтэннэр уонта тахха делегация омуктар Аргентинаттан, интэн Францияттан, Швецияттан тиийэ кэлэннэр, Японияттан тиийэ кэлэн кыттан айдардаах улахан международный хаһан да буолбатах конкурс буолан турар онно. Аны 15 хамаанда кыттан ол фигураларын булууска киллэриммит аан бастаан аан дойдуга булуус оҥорбутум. Иннинэн буоллаана ол онно буолла биһиэннэр үһүгэлээх уонна паармалаах сылдьаллар, анаралар буолла инструменнар өнөрөп уонна Адьаҕа дойду оҥороллор, опыттаахтар буолла, рестораҥҥа ону ыһылы быһа оҥорор дьоннор буолла дии. Ону көрөннөр билигин ити хайданнар холобура биһиэннэрэ билигин наоборот тиийэн антах тиийэн закааһынан омук сиригэр көһөннөр үлэлииллэр. Ол буолар холобурдук эмиэ движение буолла айна эптэ. Бас эмиэ бастакынна батта ити хотоҕол сылдьан Ити хотоҕол мус тугун оҥороҕун бырааһынньыгын бастакыннан. Онон махтаналлар, конечно. Баһылай идеята буоллаҕына олох бурдук маршруттары оҥорор. Ол онно ити. Ол онну буоллаҕына оҥорор. Государство өттүттэн ким да онно кыайан үлэлиир кыаҕа ол иһин барытын бэйэтэ оҥорон диэти оҥортолоото. Өймөкөөнүнэн игиннэн. Онон буоллана Саха Тревелде ити улахан выставка кыттаммын Лен Алдан диэн улахан олох улахан проект оҥорбутум. Онно ол проект оҥороммун онно кыттыыппар буолла лучший инвестиционный проект Республики Саха диэн диплом ылан бараммын премия ылбытым. Конечно, аҕыйах холкуобуйа. Ону дьэ бу арааһа көмөлөһөөрү гыннылар диэн автор туохтааҕа таххыбата, конечно, улахан проект буолла ити. Тугунан Алданынан киирэҥҥин Томмокко тиийиэхтааххын. Онто бэтэринэр буолла поеһынан бурдук тугунан Покровскайынан бурдук эргиэннэр Ленскэй столбунан Томмокко таххыахтаахтар. Уонна Томмокко тиийэннэр бурдук поезд уонна Борокуот утата көстөннөр дьоннор сыахтаахтар диэн. Оччоотуна уонтан тахха улуус уонна Дьокуускай бүтүннүү үлэлии түһэр буолла диэн туризмнан оннук буолуохтаах буолла. Ол оннук буолуохтаах диэн дьэ көрөммүн үлэлии сатаатым. Онто ким да кыһаллыбата. Ол онно хаалбыт ол тугунан дипломунан. Онтон туран буоллаана Таатта тиийэммин Кашкин диэн олорор этэ, онно ол хаҕана онно тиийэммин давай хаҕалыахха наада эһи Таатталар элбэх комплекстааххын давай хаҕалыаххайын манан туохха такыаххайын диэн Томпонон буду үөһэ туохха Уус Майа барыаххайын диэн. Öyle биһи бэйэбит Таатталар дьайдай дьоммут биһи бэйэбит музейдардаахпыт иһин наадыйбаппыт диэтилэр. Онтон бу тиэкэйэ барыахпын диэммин бэттэх бэдэрээттэринэн бу тугунан хаҕалыахха диэн томмот диэки хаҕалыахха диэммин Добрянцевка таххыбытым Добрянцев ыҥыран ылан дьэ давай үллээ диэн ити күрүлүүрү уонна тугу Кыһыл сыр диэн аквапарканы биир сыл иһигэр оҥоро испиппит эптиэ. Онно ол адайдаах туох. Ону да бэйэбит күспүтүнэн эмиэ Владимир Игнатьев диэн биир эмиэ художник ити туох саха тугун гербэтин ааптара Киһи улахан хоточчу Сунтаар уола. Ол киһилэн эмиэ бииргэ үлэлээммит иккиэйээн таххан кыһын суолтан Дьэппэнтэн 20 километрдаах Күрүлүүргэ тахаммыт хайа хаспаҕар дьиэ оҥостоммут онно тимир оһох туруоран 35 градуска хонон турабыт эттэ. Ону хаҕалааммыт иккиэйэҕин онно ол комплекс оҥороммут саас 23 февраля уже у нас быппыт. эттэ. Ол хамсаан да бааллар уонна буоллаана кыһыл сыыр диэҥҥэ буоллаана үрэх Илүүтүҥкэ да үрэх түһэ сиригэр манна поворот баар. Аллара ол поворотка буоллаана кумах кутаа испит, ону буола биһи лопаакынан хаан быһа канава оҥорон бараммыт онтубутун биир бэтэрээ токур сиригэр уута бара алла диэхтэ халаас уу тохтуур бэйэтэ тымныы уута бэтэринэн барта онну оҥороммут үчүгэй баайы туоҕурбут аквапарк оҥорбуппут. Ону буолла ити ол конденсатора буола дьэппэн уонна ол первый дьэппэн уонна второй дьэппэн бэйэ-бэйэлэрин кытта кыайан уопсай тыл булбаттар инэн кыайан тэрийэ охпут диэн онтон барбытым эптэ. Ото суоллар иэн биэрдэҕиҥ дии. Аа, уол эмиэ онтон били үлэлии олороллор. Конечно, худо-бедно үлэлииллэр, конечно. А так идеятын оҥорон биэрдээн да. Онтон ол сыдьаммын ти Второй замкоҥҥа музейдэрэр эмиэ көрөспүтүм. Рубей Константинович диэн биир музей оҥоройту баата, миэхэ үөрэммит эҥин, кырдьаҕас кигинэн бар. Онтон Томмокко тиийэммин ол Спарта диэн комплекска хототтон дьиэбин көһөрөн тиийэммин, оһукай дьиэтин көһөрөн тиийэммин туруоран, өрүс кытыыта туран онно манна дьэ көрсүөхпүттэн Кучукун Владимир Иванович диэн онно голова баар этэ. Ол голова була наһаа поддержкалаабыта. Онно Маай Алдан диэн били Мэҥэлли кытта эбээстээммит онтон дьэ хатыссытан табалары гына аҕалан иһин баһаамы көмөлөспүттэрэ уонна материалынан иһинэн көрөһүннэбэ. Ол иһин була махталбын биллэрэммин онно тиэмин комплекс оҥорон биэрбитим эттэ. Ол буолларына бу холобур Лена Алдан кэнди күллээтээнэ холобура бу үлэлиэҕэ диэн Син ханан уонна ити манньыаттааҕы оҥорбуппут. Ото эн билигин ойуун дөҥөрүн уонна табыгы оҥорор эбиккин уонна өссө онуоха патыан ылбыт эбиккин дии ону оҥорорго. Туох диэн бу дөҥүрдэри бастаан оҥорбутум оттон ким Николай Павлович Петров диэн дирижер киһи биһи көпсүйдэбит иһин диэн дьанулар хайаатылар давай эн биһиэхэ оҥорон кул диэн ону бастаан оҥорбутум оҥорон биэн хатыыбын быһылаах диэн аабытым уонна туран буллан онтон дөҥүрдэри оҥорон киирэн барбытым Дүҥүрдэрин табыллыы курдук буолтар, онтон бу манна оҥорон холобурдук производство оҥордохпуна холобура туох эрэ патент көҥүл ду наада быһыылаах диэммин патент докуменын түһэрэн биир киһини буламмын онон патент оҥороммут туохха түһэрбиппит. Экспертнэй хамыыһыйа Москваҕа. Ону патеммыт буоллаана икки патент биир дүҥүр диэн биир буоллаана табык диэн. Иккиэн ый аҥаарын иһинэ бүтүн бүтэн тиийэн кэлбитэн ол киһин ыртык сойбут дьоннор ылы ыллаан туохтулла кыайан ылбаттан эйиэнэ була тоҕо бу түргэнник кэллэ диэн. Ону икки патеннаахпын, ону була холобур ол дьону боборго диэн буотах холобур эн бэйэҕин защищай диэн холобура. Көмүскэнии быһыытынан дии, авторскай быраап. Производство она я кэлэн претензия ондохну бу патеннаахпын диэҥин открытайсы гынар буллан эпти, ону оҥорох. Көрдөрөбүт да, дүгүргүн. Хайдах оҥороргун көрдөрүй? Дүгүрүм буоллаана маннык кэлим маннык оҥорум маннык бу бу орто дүҥүр буолар. Оҕус тириититтэн да? Маны иһин өбүлээн тохтууллар. Карта маны оттоллор. Тоҕус туохтаах диэн бу отто үйүн кэнээттэ. Онтон Маны таһынан булланы бу айылҕалаах эн дьоннор оҥоттороллор буоллаҕа дии. Анан. Анаан. Бу буоллаана ансаамбылларга игин холобура те католик балайын кытта бииргэ үлэлиибит. Онно холобура уонна үҥкүү гиэнэ холобура те буойун үҥкүүтэ игин онно маны тэҥэ холобура бу бу буолла туох диэн дьаҕа диэн баар хаҕа уонна сиккиир диэн баар. Бу буолла кыаһаан ити үс холбоспут туга кэмпилиэгэ. Три в одном диэн үс бииргэ диэн. Ону маннык Онтон улахан үкүү буола ити Кэннин көрдөрөххө баалай. Буойун үкүүтүгэр маннык холобу кыаһааны булар. Бу туохтары холобура? Бу таба туохтары. Таба уҥуохтара да? Уҥуохтара. Бэрбээкэй. Уонна туох бэрбээкэй. Оттон маннык улахан үкүү холобура Таба. Ити буойун үҥкүүтүгэр холобура Бу мантан сылдьар удобнай дигинэн оонньуур кулахан туусуохтурга. Үҥкүүһүттэргэ эмиэ оҥоробун, холобура ол туохха Чурапчы оҥорон турабын, Түһүлгэ күпсүүрэ диэн улахан. Уонна Уус Маайаҕа икки ураһа эмиэ күпсүүр оҥорон турабын, үҥкүүһүттэргэ анаан. Уонна Наахара диэн улахан эмиэ арахсар улахан күпсүүрү хас да гына арахсар улахан күпсүүр ансаамбылга анааммын оҥорон турабын. Тоойохо бастаан бу да босхо оҥорор буолла барытын эптэ. Ону үөрэнэҕин онно уонна сетики дьоҥҥо биэрдэххинэ онтон бэйэтэ ордук кэлэр эптэ кэнни киһим барыта эпт. Сунтаарга мүөлэлии дьон. Ээ, ити эмиэ инструменнэри. Инструменнара. Онтон Чурапчыга буоллаҕына Хатылыга ыһыах ыспыттара. Онно полностью туттубуттара. Ээ. Олох өбүлүүллэр аҕа. Маны хайдах барытын хайыыгыный? Бириэмээн хайдах аттаран? Эмиэ даҕаны улахан баҕайы ити уһайбалааххыт дии. Онтукаҕа тарба түмэл буолан турар дии билигин. Тэннэ кини ту уһайбата Коля Лилирете Николай Васильевич. Аны кини билин улахан бэйэтин булан, улахан повар буолан, били шеф-повар Россияҥа бүтүннүү биллэр киһи, били Магадаҥҥа барбыттар, ол иһин бүгүн суохтар. Оттон холобура кини гастроужиннарынан дьарыктанан холобура били барытын бэйэлэр төлүүллэр, хамнас иһин биэрэллэр уонна ыҥыраннар холобура били Магадаҥҥа бараайдыр. Ону Владивостогунан, иҥинэн, тойунан аан дойду Москваҕа уонна хаста эмиэ рестораҥҥа шеф-повар, уонна бу манна Дьокуускайга эмиэ муус хайаҥын шеф-повара буолан Онно кини баран көрдөрөн хайаан холуп почетный человек буолла эбит. Ассоциациялаахтар Россия үрдүнэн улахан повардар. Онно олох Коляҕа дьэ үөрэллэр аҕай. Биһи төһөлөөх улахан повардар үлэлээбиппит буолуой, баччааҥҥылы төһөлөөх аһаастаабыппыт буолуой, баас туһунан ол аһыыр эрэ дьоннор билэллэр диэн. Онтон Коля кэллэ, дьэ бу аһы олох шоу курдук дьоҥҥо көрдөрөн реклама курдук оҥорор буолла. Дьэ ол олох биһитини таһаардын диэн илиигэ сылдьар. Ото бренд-шеф диэн ааттыылар эппит Москвалар кинини. Киниэнэ болаана бренд-шеф повар путинскай гильдия диэн олох үрдүк гильдиялаах оҕотох. Ити уолгут кырдьык эһиги олох туйаххытын аҕатын туйаан хатаран ити дьыаланы халҕааччы буолла быһылаах дии. Оны туйах хатарар диэҥҥэ маннык баар биир Михай Павлович улахан Ленин орденнаах иннээх Павловскайга Ленин холкуос дириэктэрэ ол булланна Бөкөттөн төрүттээх. Ону Бөкө атаххайдыбыта. Ону көрсөн этэ Михаил Павлович дьэ уоллаах Михаил диэн эмиэ. Уолун эн туйаххын хатарар ини диэтим. Хайтах этээндэр, мин туйахпа хатардаҕына ол аата тугу да гыммат киһи буолар буоллаа дии. Туйах хатарар аһары уруйахтаах мигии дии. Онто кэнники де Коля таххабыт кэннэ эппитим кырдьык даҕаны оннук эбит. Холобур миин туохтаан бу тузин дьарыктана сатыыртааны кырдьык дача барбат буоллаа дии. Ону кини бэйэтэ атын суолу булан бу үчүгэй баайтык таххан ыраатан хаалла диэн. Билим холобур мин кини бу атлаһа буолабын, атлаһаттар уолларымын диир буоллаана биһи билин биһи атлаһап Николай биһи уолбут диэн диэн туттаҕына бу уруоппута тастаһа кэбистик билибэтинэн эпти. Бэйтигэр аат оҥоһун. Ол үчүгэй буолла. Онтон ити наһаа элбэх ороскуотунан таҕыста тоҕо дьаха биһи туох баай түллээппит кини онно манна дьоннору үөрэтэн хайаан онно манна сылдьан Кытайынан онно манна барытын сылдьан ороскуот баайын көрөн баран Онтон дьэ ороскуот уонна дьонно дьөлбү көмөлөһөннөр ииннээннэ холоро бурдук таххан кэллээ диэхти холобура. Онно мээлэ уота холобура. Ыллын дааны таххыбаккын инник. Ити кыра эрдэҕиттэн инник аһы астыыр эҥин этэ дуо? Кыра сылдьан ыллыыр. Ыалдьыт улахан ыалдьыттар кэллэр даҕаны дьэ байаанын ылан баран онно тыаһата-тыаһата ыллыыр этэ. Онтон дьэ ол били дьоҥҥо хаҥара үөрэнэн хайаан аны ас астыырга буоллаҕына армия сылдьан үөрэммит. Кок диэн эбит. Онно кэлэн этэр Мин онно армияҕа кок диэннэн сырыттым. Аспын барытын сөбүлүүллэр диир. Оттон эһи уолу биирдэ аһыыгыт, биирдэ аһаабаккыт эбит дуу диэтэ. Ону этибин хайдах элбэх ыалдьыттаах дьон онно плитаҕа туруон дуо, суох буоллаа дии диэтим. Ону ити мин аһатыам эһитиниэ диэтэ. Аһа минньигэс, үчүгэй да үчүгэй. Онтон туран киһибит этэр. Чэ мин Москвалаатым. Москва туга аһыырый диир. Москва туга аһыаҕай? Эмиэ биһи курдук. Бүгүн вермишель, хасым макарон, онтон картошка диибин. Аны хуох-хуох дьэ мин Москвалаатым диэн. Уонна Москва тиийэн икки сыл буолан баран кэллэ. Дьэ кырдьык улахан куорат эбит, ресторан бөҕөҕө сарсыарда түүн хойукка да үлэлиигин, ону босхо гостиницаҕа хааллараллар диир. Онон хаччылаахпын диир. Ону нууччалар дьэ миигин соһуттулар диир. Ону тугунан диибин. Аны буолла этэр, үчүгэйдик аһыыллар диир. Уонна бүтэһигэр буоллаҕына восточную кухню дииллэр диир. Оттон мин төбөбөр бу балыктан тугу эрэ оҥороллор буолуо. Чэ бараммын бу Кытайдаан иһэбин диэн кэлэн барда. Уонна Кытайга үс сыл буолан баран дьэ кэлэн ити улахан повар буолан. Онно кэлэн бала этэр. Эмитиби хайа сылы кытайдар туга аһыылларый диэтим. Ону кытайдар дьэ саха кухнятын наһаа сөбүлүүллэр диир. Дии санаабытым баара хороҕо олох татын омук киэҥэ эбит диир. Онон Тарбаховка үөрэнэ кэллим диэтэ. Ээ, Тарбаховка кэлбит буоллаххын дьэ кырдьык итиэньиэнэ эбит, үөрэн-үөрэн диэтим. Онон Тарбахов буоллар ийэр. Дьэ Валентина, дьикти үөрэнээччилэнним диэ. Мин эмиэ атын оҕолорбор курдук бүлүүһэҕэ эт биэрэбин уонна дьэ бу эттэн Коля наһаа үчүгэй аста-аста. Мин наар тот сылдьабын, эн аскын көрөн баран сиэбит киһи да диир гына диэбит. Ону буола суох. Уолум ол эппин тута сылдьар кэннибиттэн эккирэтэ сылдьар. Бу хаһан өлөрбүт сүөһүлэрэй? Ходильникка төһө өр сытта? Игин диэн чоҕурдук вопростаан Ээ, Чудор, мин эйиэхэ биэрэрим суох эбит, эн миигиттэн ыларын суох эбит, повардар фестивалларын кэрий диэтэ. Онон дьэ уол ол фестиваллары кэрийэ барда. Оннук айдан бэйэтэ ордук суолун арыйан тиийэн кэллээди. Икки оҕо атын тугунан бардылар да, атын суолунан? Улахан уол уус. Аҕатын кытта олох оҕо эрдэҕиттэн уонна дьэ ол Өймөкөөҥҥө тиийэн өссө үлэлээн хайаан туохтаан баран бээтиэр дьиэ тутунна аны туран булаана Саханефтьгаз диэҥҥэ үлэлиир бу уже 18 сыл үлэлээтэ эмиэ онно маастар онтон кыыс буоллаҕына түөрт оҕолоох Ону биһи олох көрсөр бириэмэ суох, барытын бэйэтэ көрө сылдьар. Онон ол түөт оҕотун кытта олордо. Аны кырата баара-суоҕа түөттээх билигин эмиэ дьэ онтукаларын оҕолорун көрөр. Онтон күтүөппүт буоллаҕына Чечня этэ да, онно сылдьыбыта. Онтон билигин ити сугуоҕа үөрэтэр. Олох онус кылаас кэнниттэн ура диэн хаһыты сылдьар оҕолор сүүрэ сылдьан ол олору дьэ ол үөрэтэллэр хайдах саһарга хайдах киирэргэ хайдах диэн оннук онно мастер инструктор этэҥҥэ сиэттэри көрөбүт сиэттэр бу Колялаах оҕолорун наһаа үчүгэйдик кииппиттэр бартын бэйэлэрэ сатыыллар. Ытыы-ытыы көрдүүр суох, бартын аччыктаахтарына остуолтан булан аһыыллар диэбит курдук. Ровно эн курдук ааттаах иэннээх эбиккин дии, Валя диэн. Бүгүн кини биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дорообо, Валя. Валюша Пласова. Валяны дьэ айыы кыһатыгар үөрэнэр диэбиккит дии, сахалыы тыыннаах киһи эбит эмиэ. Онно кыһаллаллар, олох сахалыы тыыннаах диэн бэйэ-бэйэлэрин кытта сахалыы кэпсэтэллэр, биһитин кытта сахалыы кэпсэтэллэр. Оттон түлүпүөҥҥэ нууччалыы. Хаһыс кылаас буоллуҥ, Валя? Алтыс класс. Валя холобура ас астыыр, баҕардаҕына торт астыыр, бисквитнай таахатыыр. Уонна хомуска оонньуур. Бу быйыл улахан фестивальга баран кыттан кэллэ. Аһаа, чэрэ, бэйэҥ кэпсээрэ, Валя, ханна баран кыттан кэллиҥ? Дубай Дубайга көтөн кэлбитим. Онно фестивальга тохтообуппут, кыттыбыппыт. Дубун диэн ансаамбльга сылдьабын. Ону хомуһунан ити туох Хомустуугун ансаамбылга. Элбэх буолан бараартыгыт да? Дьэ тугу төһө сэҥээрдилэр эһиги тоххутун истэннэр, тойуккутун, ырыаҕытын истэннэр? Үчүгэй дии санаабыттар. Ону бастакы миэстэ буолан кэлбит. Тыый, молодецтар көрүө. Отээн бэйэҥ дьэ ол дойдуга тиийэҥҥин тугу һөҕө көрдүҥ, һөҕө махтайа көрдүҥ? Бурж Халифа диэн көрбүтүм. Дубай молга сылдьыбытым игин. Ити эбээҥ астыырын наһаа сөбүлүүр диирдии эйигин. Аҕаҥ курдук асчыт буолуоххун баҕараҕын да? Тугу астыыргын сөбүлүүгүн кэпсээрэ. Минньигэс астырыйын кондитер курдук буолааргынан. Бурдук аһы сөбүлүүгүн диэ астыыргын. Чэ холобура тугу астыыгыный? Торт. Торкун хайдах кремнээн игин оҥороҕун да? Ыарахан буолбатах. Ааһан иһэн оҥороҕун. Аҕаҥ өрөппүтэ да? Ээ, вот ити көр, аҕаҥ кини гастроужиннары иҥин бэлэмниир, бэйэтэ элбэх баҕайы маннык авторскай туохтардаах дии, рецептэрдээх иҥин ону арааһата дьиэтигэр хаҥа астаан баран эһиэхэ амсатара буолу бастакынна. Оннук да? Аха. Ону дьэ төһө хэҥээрэн иһигитий? Үчүгэй дьаһаныыбыт. Да? Мантыкай тиийбэт эбит эҥин диэбэккин да? Инник диэбэккин. Барыта үчүгэй диигин. Онно дьэ бүгүн эһээҥ төрөөбүт күнэ, үбүлүөйэ. Эн эһээҥ туһунан тугу этиэххин баараҕыный бүгүн биһиэхэ? Эһээм маһынан тугу эрэ мастерить гынар. Ону чотох дьэ ийин туттар. Холобура оннук биһи курдук үлэлээн барбатахтарына да олохторугар биир олук буолар буоллаҕа билэр кинилэргэ. Ити түмэлгит туһунан кэпсии түһүҥ эрэ. Миэхэ була кэлэтэллэ баһылай эн тускунан да баһаам оҥордуна кинигэ уруйаары гынабыт игин диэн арааннай да пирекайдылар журналистар игин. Ону наахтыйын хомуйаллар хайыллар онтон ханнык була холу били Бу кинигэ сурулуннаана холобура онон бүтэн хаалар буолла. Холобура эн буоллаана бу аҕа тыллаан бараммын холобура ханна эрэ бу түмүгэр ханна эрэ тиийэн проеккын бүтүнү бүтэрэрин кэлбитин кэнниттэн кинигэ суруллааллаана саамай главное киирбэккэ хаалар буолла эпте. Ол иһин буоллаана ол кинигэ диэн оччо наһааннык туох буотах быһыылаах диэн холобур үлэ түмүктэммитин кэнниттэн холобурдук барыта таххар буоллаана оччону үчүгэй буолар. Онтон ити туохха музейда күрэхтэһиилэригэр туохха дьаммыт Сенкевич наҕараадыгар Москва баран бараммын Колелин баран номинация киирдиит диэбиттэрэ. Ону дьэ үһүс бу бэп буолла диэммит улахан Россия күрэҕэ буолла Россия туризмын туга күрэҕэ. Ону тиийэн дьэ номинация президент отель диэҥҥэ дьэ улахан улахан көстүү туох бар Россия туохта талааннаахтар бары мустубуттар. Дьэ онно буолла киирэн киирбиппитэ бу дьэ сыанаан ыралла буолла дьэ бу номинацияҕа киирбиттэр музейдарга таххын онно Пушкин музейа таҕыста уонна Павлов музейа таҕыста уонна биһиги онтон дьэ дьэ улахан государственнай музейдар буолла онтон кэмбиэри арыйбыттара биһи кыайыылаах буолан тахабыт Онто хайтара курдук арааһа бу музей дьыалатыгар тугу эрэ бу биһиэхэ биһиэмийэҕэ баар быһыылаах диэн тугу эрэ оҥоруохха наада быһыылаах диэн бу музейга именно музей диэн буолла биһиэнэ музей комплекс курдук Боской фигура музей иҥинэ ол Америка баран көрөн Боской музей аан бастакынан биһи оҥорбуппут онно элбэх онтон тахха фигураны оҥороммут музей оҥорбуппут онон дьону таттахпыт диэбит холобура онтон туран дьэ ол хаҕалааммыт бу музей оҥордохпут аны бу үлээппит тухары дьон баа подарок биэрэллэр араас сыаналаах кинигэлэр иннэр альбомнар иннэ барыта туох да наһаа элбэх Уруһуйдар. Грамота бөҕө, барыта награда бөҕө барыта бар. Уонна даже туох награда Европарламент үрүҥ көмүс медалынан наҕараадалан буппут кэлээдьибитэ. Ону холобуду мунньан бартын бурдук музей чөйбай музей оҥорбут киһи дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо эбит. Дьэ ол онтон тирэх ыламмыт бу күүс ыламмыт холобура бу ыламмыт оҥороххо эбит диэн эттэ. Онон буолла дьэ ол үчүгэй баайы музейы бурдук ылбыт материалбытын оту тылбатын муспуппутун батын мунньан саҕалаан аны туран буолла уолум аах буоллан это рестораннарын барытын туран биэрдилэр ресторан биһиэхэ наадата суох эбит биһи атын сиринэн ресторан үлэлээн манна буолан музей оҥороҥҥун маны салгаа диэтилэр Хайа мин үөрүүнэн холо кондиционерда иннэ туоба көҥүлэ бар игиннэ уонта остоох ону батын оҥороммун холобура түс түс квадрат буолла почти ону уонта таха зала оҥороммун үчүгэй бааты бататтараммын ханна дааны биир дааны лишний хуохону оҥороммун бу Валентина кэйта туттара искусство буолла ону буолла урукку разгоннан була дьоннор кэлэ тураллар бу музей диэн кырдьык даҕаны туох эбит олор бурдук аны атын музей бу биһиэнэ тыытыахха боробулуохха диэн холу хөптө контактный музей диэн хөптө ону онон буола олох атыттататын баратта кэ бара тааска турар иһигэр турар ону таас нөҥүө көрөҕүн онон бүтэр буолла оны улаханны маннык кэпсээбэттэр көстүбэттэр буолла биһиэнэ буолла үс заллаах холобура онно дьон буола барыта кыаҕа бары рестораҥҥа кыахтара суох ол эма сааскы билин дьон таххыа таһырдьа ону таҕыстаҕына холобура үс заллаах отдельно холобура биир военный зала диэн баар биир Сугулаан диэн айар кут зала баар уонна биир буоллаана Хаппахтылаах балаҕан диэн онно 15 сүүрбэ киһи иһитэ хомуһа барыта баар кэлэн бэйэлэрин өйүлэнэ олоруохтун сөп холобура уонна тахханна музейы көрөллөр иҥиллэр буолла. Оттон музейга буола киирэҥҥин сылдьаҕын, кэрийэҕин көрөҕүн улаханнык көрбөт буолла ини холобура эйигин онтон аһыы олорор киһи таххан сынньана аргаайда таххан периметр барытын сиһилии көрөр, эн экспонаттарын көрөр онтон дьэ кырдьык да үчүгэй эбит дьоҥҥо кэпсиир онтон Курах тархана турбатына радио үлэлиир. Дьон баһайдаллар буолла этэ. Аны туран буолла ол дьоннор үс залга толору олорор бириэмэлэригэр мин музейбар буоллаана музей көрөөччүлэр олох ол музейы көрөн атын эмэ хайысхалаах онно иһигэр кими да мэһэйдээбэккит киирэн онно бэйэтэ туһунан алгыс түһүлгэлээх онно киирэнэ холо эмиэ көмөлөктө онно киирэн алгыс оҥорон холо оннук гына сүр баайы таххан кэллээбитэ. Ону таһынан буола таһырдьа буоллаана Атласов парк бу аһыахтаахпын отор онно буоллаана ол хатыстырдан табалар кэлиэхтээхтэр онтон тахха табабын бу көттөн аттар кэлиэхтээхтэртэн хатаала тыын курдук уонна сырдарбын оҥорон бүтэрдим уонна ити аттракционнар бааллар детскай лабиринт баар им бар онон холоро кыра оҕолор илдьэ кэлэллэр бу онно кыра оҕолор эмиэ сылдьар сирдэрэ наада онно холоччоотунан буоллаана дьонно семьянан сынньанар кэлэр холобура ити хотоҥ оҥорбуппуттан уровена быдан үрдүк буолар онно була улахан оннуктар уохта буолар просто таһыйаны быдаһаан диэн күлэйдээн бараллар буолла билим буоллаана уонна булуһум эмиэ үлэлиир холобура Ол аата буоллаҕына муус фигура оҥорон онно таймаламмаккын холобура бу фигура бэйэтэ баар буолла көрүөн баҕалаах киһи көрөн киирэр уонна атын сирдэргэ муус элбэх буолла били муус тугун муодата ааһан эрэр холобура онон буолла бурдук үчүгэйдик досконально кыһыннары сайыннары круглый үлэлиир бурдук музей комплекс Атласов парк диэн оҥоро сылдьабын. Тоҕо диэххэ мин бу аҕыс сыл үлэлээтим уонна олордум уонна буоллар тугу эмэ оҥорон хаалларыахха сөп буолла холобур ону буолла дьэ как раз ол баҕабын толороммун бэйэм бэйэ подарок оҥороммун ити үчүгэй баайы комплексы оҥорон бүтэрэн онуттан уолум буланна костроужин оҥорон эмиэ кафелаах бэйэтэ туһунан дьиэлээх ону оҥорбуппут онон буоллаҕына барыта курдук үлэлиэтээнэ наһаа үчүгэй куоракка комплекс аһыллаары турар. Омук дьоно эйин төһө кэлэллэрий билигин? Кэлэллэр. Кэлэллэр. Только то сравнительно бу санкция иннинэ элбэх этилэр. Билигин бу биирдиилээн, иккиилээн да буоллар кэлэллэр. Эн бэйэҥ бастакы үөрэххинэн омук тылын учуутала эбиккин дии. Онон кинилэри кытта холобура кэпсэтэргэр. Переводчиктара суох буоллаҕына, уонна то көрсөрбөр переводчиктаах да буолуохтаах омуктуу көрсөбүн. Эрдэ эһэрэтэллэр, немец тыллаахтар кэлэллэр, английскай тыллаахтар кэлэллэр диэн чочоҕуна оннук көрсөбүн. Эн хайа баҕарар тылынан хаҥыраҕын. Атын алгысчыта буоллаҕына, омук кэллээнэ, ньуучча кэллээнэ көрөн били ньууччалыы чөйдү билбэттэр буолла. Сахалыы алгыыллар, онтуллар буолла тиийбэт буолла эптэ. Ону Валентина кэлэн улахан туохтаах преимуществолаах. Оннук эбит. Кими баарыкта кэстэт уонна Андрей Иванович Крысавкин диэн били уруунан дьарыктанар киниэхэ урууна тугу систиэмэтин барытын оҥорон биэрбитэ, онон холуйа дьарыктанан загадка курдук бу эмиэ үчүгэй баайта туохта атрибутикалаах, ону үллэтэбит. Эптиэн. Уонна Роман Михайлович Дмитриев буллана ити дьол тааһын билэхтээбитэ. Билэхаҥарар тааһы, ону эмиэ бурдук Роман Сүрдээн Михайлович үлэлиир, анаан кэлэллэрэ. Көмөлөһө турар, холуо дьонно кэлэ тураллар. Аха, наһаа үчүгэй. Дьэ, үбүлүөйдээх күҥҥэр Баһылай Николаевич эн аллар атаһыҥ, эһиги дьиэ кэргэн эрэллээх доҕоро, Кыталык Баһылай биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күннэр! Икки Баһылайдар алтыһыгыт хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай? Мэҥэҕэ Баһылайдар наһаа элбэхпит. Күлүү оонньуу курдук биир-биир мэҕэ этэ диэбиппит. Мэҥэҕэ Түөрт Баһылай. Искилээбин Баһылай Баһылайыбыс, Атлаһап Баһылай Николаевич, Винокуров Баһылай уонна Уваров Баһылай Петрович Мэҥэни бу хайыннара тутан олороллор диэх курдук кэсиилэр. Бэһис киһилэрэ Баһылай Манчаары диэн. Ана чэ, Баһылай диэн Оттон биһи билсибиппит мин Хоҕуруттан үөрэҕи бүтэрэн кэлбитим сыллаах. Ону биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка эстафета культуры диэн баар. Туох да хайдаах киирсиилээх, этиһиилээх, айдааннаах, уйдааннаах киирсии буолар тэрилтэлэр икки ардыларыгар уонна нэһилиэктэр икки ардыларыгар. Ону Баһылай дьэ бу сельхозтехниканы өрө тута олорор киһи уонна саҥаттан саҥаны көрдүү бардыгар Бу кини уопсанан идея киһитэ Ол иһин буолан дьаһаҥаттан хаҥатта ол мин хоҕуруттан кэлбит киһини ырааны хап гыннаран ылан аны ол сельхозтехникаларга баран билем үлэ чааһын кэнниттэн кинилэр били боростуой уолаттарга үҥкүү бэлэмниибин ба. Аны дьэ баһылайдыыр онтон билсибиппит Онтон сүрдээн киэҥник үлэлээн киирэн бардахпыт. Сототтон быһа диэ. Уонна били өйбүт-санаабыт хайда эрэ хөптүбэһэр, наар инникигэ тардыылаах. Оттон иккиэн тус-туспа майгылаах игиллээх дьоммут дьигинэн. Холобур, кини икки омук тардыылаах буолан эбитэ буолуо холобур ылар бардырхаччы бардан оҥорон иһэр. Холобур, биһи хахала курдук табыллыа дуу, табыллымыа дуу, туох диэхтэрэ, хайдах буолуой диэн тугу санаабытын, идеятын олоххо киллэрбитинэн бар. Бүгүн кэпсэтэбит, хас эрэ түөккэ туран баһылайбыт ону оҥоро этэ. Онтон онтон аҕон аҕон тоҕус сыллаахха дьэ бу баһылай били саҥа саҥа тыын булла диэ эмиэ оччолорго били олох уларыйар. Онно буоллаҕына хозрасчет иҥин диэн дьэ кыра предприятие иҥин диэн тэриллиилэригэр кыталыгы биһи хасса арай хозрасчетка көһөрөөһөбүт. Бу государственный финансированиеттан таһаараммыт. Онно дьэ мин хайдах кимнээх кытта бииргэ үлэлиэххэ диэн баалайбын бу сельхозка слесарьдыы диэн киһини кыталык дириэктэрэ оҥоробут. Дьэ онно баһылайдын дьэ кэлии-барыы туох баар өтө мин творческий эрэ киһи буллаам диэн кини бу туох баар техника эҥин өттүн барытын хаһаайыстыбаннай өттүн бука барытын дьаһайан бу туох баар чугас улуустары бука барытын Ленскэйгэ тиийэ Абыйга тиийэ Анаабырга тиийэ барытын кэрийбиппит саха сирин Аны ол механыахпар Баһылай онно эмиэ санаатыгар, өйгө санаатыгар элбэҕи эбиммитэ буолуо дии саныыбын мен. Уонна то биири тоһоҕолоон этиэхтээхпин. Бу бу дьоннор Валентина да буоллун, Баһылай да буоллун кинилэр бу сэбиэскэй бириэмэ үчүгэйин олох эттэригэр-хааннарыгар иҥэн бу бүгүҥҥү күҥҥэ ол үчүгэйи билиҥҥи күҥҥэ сөп түбэһиннэрин хайыннара сылдьар дьон буолаллар. Ону кинилэр өйдөрө-санаалара, муударастара ол мин даһар дьоннору кинилэр ити сото иҥин суох эрдэҕинэ бастакы ыалдьыты кими таһаар улахан ыалдьыты таһаарбытым. Кими Суорун Омоллоон Турсунай Разбаевны кытта кэлэ сылдьалларын ону таһаарамы онно бастакы улахан кинилэр онно туох да улахан сотоҕо туох да комплекс суох этэ просто бэйэлэрин олбуордарын иһигэр ураһалаахтар этэ онно дьэ үчүгэй бай кэпсэтии буолбута уонна оттон мин эмиэ баҕар кыратык көмөлөспүтүм буолуо биһи оччолорго наһаа үчүгэй баһылыктаах этибит баһылык кэлбитэ бастакы Василий Васильевич Кирябин бу дьоннор табаарыстара, комсомолга бииргэ үлэлээбит дьоннор буолла дии. Онон Баһылай буоллаҕына бу кинилэр сайдан таххалларыгар элбэх оҥорбуту буолуо дии саныыбын. Кинилэр ону билэллэрэ буолуо. Уонна боллоттон мин ону Баһылай хамаандатыгар баар этим. Культура начальнига оҥорбутум миигин. Ону кинилэр буолуо сотону возроди кыналларыгар онно дьэ сото холобур быраҕылла эрэр дэриэбинэ буолла. Ону бу бу клубная система единицата оҥорон иинэ маһала элбэҕи итиннэ. Көмөлөспүппүт диэн этиэхтээхпин. Мин команда киирэ буолла. Ол ини диэн этэр кыахтаахпын буолла Баһылай аатыттан. Хөп. Ити биир уонна ол аата Баһылайбын биир Баһылайга эмиэ тугу оҥорбутум диэн бар Устаах Избековы кытта билиһиннэрбитим. Биир дойдулааҕын. Ону муҥур уһугар бу Баһылай биһи Устаах Избеков көмүс уҥуоҕун сотоҕо көтөхпүппүт диэн этиэхтээхпин. Онон уонна Устаах Избеков били кини тэлгэһэтигэр сылдьан били дьоннор-сэргэлэр тугу эргииллэрин, туоххан бу Баһылай дьаха муударай киһи. Ол ити Америкаҕа сылдьыстаах сылдьыбатах булла дии. Сылдьан эрэн ону барытын көрө өйдүүбүт булуохтаах. Ону манна хайдах гыныахха сөбүй дии, кэнники эргитэн аҕалан маннык буолар эбит диэн. Онтон ол Узбеков эмиэ ити тэлгэһэтигэр дьон-сэргэ сүрдээҕин сыстар этэ. Ону бу маннык гыннахха маннык буолар эбит диэн Узбековы диэн алхаттарбытын дии вот бастаан сото аһалларыгар бу үлэҕит-хамнаскыт саҕаланыытыгар. Онон үчүгэй киһи алгыһыттан механикпар сыаланнаа дии диэн буоларбыт да. Оннук оннук. Вот ол иһин ити биирэ уонна була хаамай улахан махталлаахпын. Бу 1992 сыллаахха бу саха эрэ алмааһы бэйэтэ дьаһайар хаччытын үбүн бэйэтэ дьаһайар даҕаны бу биһиги президеммит Михаил Ефимович Николаев уонна Дивирс компания договор түһэрсибиттэр. Бииргэ үлэлиир туһунан. 92 сыллаахха ол онно Михаил Ефимович идеялаах этэ. Олору индиэн харахтарын аһан омук сирдэригэр көрдөрүөххэ наада диэн буотта. Ол онно 92 сыллаахха договорга ол онтугатын киллэттэрбит этэ биир пуунунан. Онно төҥүлү оҕолорун илдьэн төрдүн бэс хонук бу Англияҕа ырытыннаран, онно тылы иитиннэрэн, англичан олоҕу көрдөрөн ырытыннарарга диэн этэ. Онтон арай ол ол кэлэн договор түһэрсибит дьоннор бары сотоҕо ыалдьыттыы таххыбыттара. Ону баҕалай кыталыктарын гыннаа дии, куруук буоларын курдук. Ону тиийэн үҥкүүлээтибит, арай онно буолла биир эмиэ Оппенгеймер диэн эмиэ тойотторун курдук фамилиялаах инженер киһи кэлэн арай миэхэ этэр. Эһиги бу кыталыктарын күүгүтүн наһаа сөбүлээтим. Ол гынан баран мин технарбын, мин билбэппин, тугу да быһаарбаппын. Ол гынан баран миэхэ пожалуйста видеокассета биэриэн дуо, мин идиэн специалистарга көрдөрүөм диэн. Аны оттон үөрүүнү кытта көрдөр биэрдэхпит сүүрдэн киллэрдэхпит тибинди куоракка барыахтар дылы. Онтон нэдиэлэ буолбата арай Министерство культуры миигин ыҥыран ыллар уонна дайте полную информацию ансамбль Майя диэн уже англичаннар эриэллэр. Дебюс компания аатын. Дебюс эриэллэр, онтон буоллаҕына уже ый курдук буолан баран аны икки киһи Москваттан уонна туохтан биһигини бери көрө ревизиялыы дуу диэбит курдук курдук продюсер диэн кэлэр. Ол кэлэн баран этэллэр Михаил Ефимовичка биһиги просто оҕолору күүлэйдэтэр диэн буолбакка аата бу гастрол тэрийэрбит, онон буолла бу манна хаччы зарабатывайданар диэн. Ачча оонньонор девиз компания гастрольный тур тэрийэр диэн буолар. Ити капиталистар, ону биһаҕай дэнэр буолла капиталистар. Оннор алмаз курдук байденнар ол бу маннык оҥоруохха сөбөбүт диэн толкуйдуулар буолла. Вот да. Аны ол онно мин бу табаарыһым ол онно туохтаабыттан наһаа ситиһиилээхтик наһаа астынар гына Михаил Ефимович бэйэтэ бастакы концертга сылдьыбыта уонна олох улаханнык астыммыт этэ. Кини оҕолору барытын кэриэ сылдьан ыллаан ылбыта уонна олох наһаа уйадыйбыт уонна долгуйбут оҕолорго бу саха оҕолоро инникитэ хайдах буолуохтаахтын туһунан наһаа долгуйан туран кэпсээбитин мин олох онон табаарыспар ити сырыыга олох улахан махталлаахпын. Көр уонна бу билигин даҕаны табаарыһыҥ бу хааччыйа сытар эбит дии. Хааччыйа буолла Мин ити билигин туох сүр көтөҕүү диэн проегым буоллаҕына туохха кыайбыта. Президентскэй гран Россияҕа. Ол онно били туруорбут үҥкүүм Избеков сүбэтинэн туруорбут үҥкүүм бэйэм дүгүн охсобун онно. Ол дүгүрбүн дьэ Баһылай анаан-минээн оҕор биэрбитэ. Урут биһи дүҥүрдэр биһиэхэ өр турбаттар этэ. Тоҕо диэххэ хайыта охсон хайаан аны аны буола биһи сахабыт ынаҕын тириитинэн таттахпытына ол ол тириибит маһын маһын иин барытын тоҕото тардар иин диир. Ну Баһылай киэнэ тоҕо оромнук буолма барыта киниэнэ мындыр. Ол иһин дьэ мин сөбүлээн. били охсо дьабыта билиин охсобун ону уоллаана бу убайбынаан Сергей Васильевич Торгуевты сүүрбэ бииргэ Сүр көтөҕүү диэн проект оҥолоох айдыр циркаҕа. Онно дьэ Баһылай кини буоллаҕына Расторгуевтыын эмиэ үлэлиир. Аны Расторгуевка инструмент бөҕөнү эксперимент барыта кириэдэ. Ол онно дьарааһынай удаанный инструмент бөҕөнү бэлэхтээбитин уонна бу бу инструменнары кытта дьэ холбооммут уопсайынан Ким диэн инструменнэрий? Баһылай. Бу кини Ситиет Биир бу дьаҕайыан ити буоллаҕына аҕыс устуканы оҥорбутум. Ол иккини буола солистка диэн оҥорбутум. Ону холобура бу Баһылай үчүгэй баайын күнү туруордааны маны кытылыктарга бэлэхтиибит. Оҕо үчүгэй. Баалык туруордахпыны мэлиэбин. Эттэр ылар диэн эрэн өйдөбүт. А то ол онно туттуохпут дьаһаныыбын. Бу мантан хайда эрэ билим уже сааһырнаам дии үҥкүү туруорар ол гынан баран хайда эрэ урут убайбыт эмиэ Устаах Азбеков сүбэтинэн түһүлгэ үҥкүүтэ диэн оҥоһулла сылдьыбыта урут хаан эрэ ол ол санаа киирэн кэллэ баҕар баҕар кырдьык үчүгэй үҥкүү таха хаалый Оннук. Эһиги ити биир ханаалаах дьоннор түмсэҥҥит айар кут диэн бэйэҕит уопсастыбалаах эбиккит дии. Аа бу католиктар эмиэ онно бааллар. Аха, биһиэхэ Егор Иванов түмэрчин кэлэр, бүгүн кэллэ, ыалдьыттыы, аха, дорообо. Киирэн олорунан кэбис. Эн бу түмсүү халайааччыта буолар эбиккин дии. Дьэ эһиги түмсүүгүтүгэр тугу гынаҕытый? Туох проектор баалларый? Ото бу айар кут түмсүү диэн айар куттаах дьону кытта бары биир санаалаах дьоннор түмсүүбүт буолар. Маны бу Василий Николаевич Атлаһап курдук, Осипович Кыталык Баһылай курдук дьоннортон элбэх киһи манна айар түмсүүгэ бар. Ото биир санааннан салайтараммыт үлэлиибит диэбит, тоҕо диэтэххинэ хас биирдии бу герой, хас биирдии бу айар кут түмсүү чилиэнэ кини бэйэтэ туспа проектордаах, туспа санаалаах, туспа айар тутар таһымнаах дьоннор буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына бэйэ-бэйэбитин ситэрсэммит, кини ханна биир эбит киһи оттон тэрийэр тэрээһинигэр тугу эрэ оҥороору гыннаҕына дуу бары түмсэ түстүбүт эрэ бары куолаан оттон дьаһайсан халайсан киирэммит айа тутаһатыыбыт. Онтон ол курдук биһиэхэ бу Василий Николаевич Атлаһап бу аҕа табаарыспыт байар түмсүүгэ саамай оттон бас-көс уонна холобур ылар киһибит буолар. Биһи этэргэрилэттэн кини эдэр дьоҥҥо энергияны биэрэр. Бу дьиҥинэн баҕар эдэр киһиттэн баар энергия ылыахтааххыт буолуо дииллэр гынан баран биһиэдэ бу Баһылайтан биһиги Баһылайбытыттан энергиялабыт кини хасыат дедде турар хасыат да үс түөрт чааска туран уже үлэтин хамнаһын саҕалыыр уоннаттан биһиэхэ хасыат да урут буоллаҕына эрдэ бастаан билсэрбитигэр олус эрдэ туран Ото звоннуур даҕаны, эрийэр даҕаны, чаһасыырда түөттэн биэстэн даҕалаан бастаан эритэлиинин буолар этэ. Ону хөддөөн хоҕор этибит. Онно хаутиха таҕатта. Оттон мин бу инструмент оҥордум диэн холобур инструмени көрөм эттим. Хэптэ маны оҥордум диэн. Ону тыха тыха баарта. Онно хаһан кэлэҕит диир. Онно онно би хөддөөгөр ханата буолла. Онно хэптэ. Онтон буоллаана ол тэтимигэр уйдаран уонна үөрэнэн билигин кини холобурунан үлэ-хамнас түргэтээтэ диэххэ наада. Уонна Баһылай ити сүрдээх түргэнник токкуйдуур. Кини бу иһиттэ, эбилин кэпсэтэ олорон буоллаҕына биир тыл иһиттэ даҕаны уонна мантан киэһэ итини мин оҥоруохтаахпын, итини мин ситэриэхтээхпин, ол аата эбэтэр тугу эрэ көрдөҕүнэ мин сатыннык тупсаран оҥоруохпун сөп диэн айар тутар дьоҕурдаах киһи. Уонна ити качествотын наһаа сөбүлүүбүн уонна үөрэнэбин уонна оннук оннукка тардыһа да сатыыбын. Кини буоллаҕына бу сахалыы инструменнары оҥороһунан бу кэккэ сылларга сүрдээх дириҥник ылсан үлэлэһэн эрэр. Уонна үлэлэһэ сылдьар. Кини не буоллаҕына Тому Сипаш Кырал Баһылай эппитин курдук сүрдээх бөҕө дии. Аңардас дүгүрүн кэпсээбитигэр батта. Бөҕө таҕа кини просто бу орто дойдуга бэйэтин холобурунан уонна билбитинэн көрбүтүнэн материал кожа материал хайдах буолуохтааҕый онтон бэйэтэ уус тимир ууһа даҕаны бу тимир да ууһа мас да ууһа кини хатаабатаҕа диэн суох саха сатабыллаах мындыр уола кини буолар элэһин буоллаҕына кини били мас сааһын муус хаар хаар сааһын оттон бүтүннүүтүн билэр буолар хэптэ онно тутулун билэр буолан кини оннукка тиийэр быһылаах оҥорор быһылаах кини оттон бэйэтин бииргэ төрөппүт уола Коля уол ити астыырын даҕаны көрдөххө, аҕатыттан бэриллибит быһыылаах диэхпин сөп. Мындыр, толкуйдаах уонна ол толкуйдаан баран айан таһаараһан диэн. опыт опыт оҥорор буоллаа да. Чычымахха Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт һиригэр эһиги эмиэ туох эрэ бырайыактаах эбит. Чычымах наһаа үчүгэй кэрэ дойду Таатталууһун биир бастыҥ үтүө дойдута Аммар сүддүөр тур һиригэр Амма нэһилиэгэр бу туристический комплекс айар кут Өксөкүлээх түһүлгэтин оҥоробун диэн этиилээх кэлбитэ. Онтон эмиэ Данил Дьөгүөрүс Афанасьев диэн эмиэ туризм эйгэтигэр эмиэ өрдөөҕүттэн үлэлиир, хамсыыр, эмиэ айар-тутар, сүрдээх дьоҕурдаах киһини кытта эрдэ билсибит буолан, ол онно тиийбит этэ уонна ол айылҕатын көрөн тута сөбүлээн, ол били сааһыттан уже төлүлээн киирэн барбыта. Өксөкүлээх түһүлгэтэ тутулларыгар биһиги айар куттар тугунан көмөлөһүөхпүтүн сөбүй уонна хайа өттүнэн киирэммит үлэлиэхпитин сөбүй диэн. Элиһин буоллаана биирдии биирдиттэн бараммыт билсэн көрсөн, массыынанан хас да делегация буолан билсэн көрсөн ити үлэтигэр хамнаһыгар имиэттэн өһүбэннэн абаннан даҕаны кини тугу улахан өһүбэлиэхпит дьигинэн практически били илиибитинэн атахпытынан даҕаны көмөлөһөммүт үп-харчы да өттүнэн көмөлөһөммүт уонна тэрээһин өттүгэр дьэ биһиги холобура куттар сүрүннээн реклама да өттүгэр диэххэ сөп буолуобат да ким эрэ музыка айыан сөп ким эрэ тугу эрэ уруһуйга көмөлөһүөн сөп итинник курдук ким тугу хатыырынан ханнык эйгэҕэ үчүгэйинэн оннук ылсан киирэн барбыппыт. Онто ол туристический комплекс билигин номнуо Китэнчэ хүрбэһит тылга Өксөкүлээх Өлөксөй 105 сааһын туолуутугар ситэн-хотон тупсан киэркэйэн чэ кини кырдьык үлэтин саҕалыахтаах дии саныыбын. Оттон кини дьиҥинэн үлэлии турар. Быйыл Таатта улууһугар Манчаары оонньуута буоларыгар эмиэ бу Баһылай Атлааһап эмиэ бэйэтин бас билэр сирэ Манчаары Баһылай бэйэтин төрөөбүт алааһыттан Арыылаах алааһыттан өссө уот ылыахтара, онтон онно тиийэҕэ, онтон сирдэтэн Манчаарыга кэлбит ыалдьыттар бары ол өксөкүлээх түһүлгэтигэр сынньана тиийиэхтэрэ. Чэ барыта итинник тутула биир. Дьөгүөр эйигин үс чааска турар диэтэ, дити кырдьык да. Хорох эдэр дьон ол бириэмэҕэ хаҥа утуйаллара буолуо дии. Ол киһи алта чааска утуйдаххына, сэттэ чаас аҕыс чаас, тоҕус чаас, уон чаас, 11 чаас, 12 чаас бу аҕыс чаас утуйаҕын. Ол аата буолла холобура аҕыс чаас ону буола биир киһи хайна диэн быһааран биэрдим. Ону эн биһиннээр ынырык утуйар утуйар киһибиккин буотта. И алта эттэр чаас утуйабыт. Эн буолла аҕыс чаас утуйар эбиккин Оннук эбит. Ол аата киэһэ эрдэ утуйаҕын диye. Киэһэ эрдэ утуйаҕын былыргылыы холобура уонна эрдэ тураҥын холобура Ким даҕаны иһин мэһэйдээбэт, хайаабат, олох айарга бурдук олох туохтааны Көҥүл. Туох буолла, космос буолла эптэ. Онно киирэҥҥин дьэ бурдук ону маны толкуйдааҥҥын дьэ кэнники ырыаҥын бириэмэ баар буоллаҕына үлэ суох буоллаҕына ырыаҥын хоһоон иһин холу Николай Петров буоллаҕына айар куттар буоллахпыт. Айар куттар биһи бэйэбит хамаанда буоллахпыт, онон бэйэбит хоһоонноох буол, бэйэбит ырыалаах буолуохтаахпыт диэн. Эн ону маны бата сатыым баар хоһоон суруйарым буолуо диэн хадаанньа биэрдээдим. Дьэ мин оччоҕуна баан нуотата суруйан көрүм этэ диэтэ. Аны ыламмын хатыныгар ыла кыдьык тааны суруйуох хадаан диэбит. Икки күн иһинэн үс ырыаны суруйан бараммын Николай Петровка ыытар буоллаам дии. Дьэ хоһоонун бэлэм давай мелодиятын. Им ола угу түһэртэ. Мин адьаҕадаах бу үөһээ дьэр дирижер эптэ үөһээ халлааҥҥа ханна эн миигин Сыалай оркестры дьэһидьэр мелодист. Ата эппитин хайа толордоххо буолла хайта хамаанда буоллахпыт диэн. Ону инньэ да буоллаан эбис ырыаны мелодиятын суруйа бистэ. Бэйэтэ да онтон астынна кыдьык тааны бу мелодияны суруйар эбиппин диэн. Уонна буоллаҕына тэкинэ этэллэр бу биһи бэйэбит гимнаа буолан бэйэбит ырыалаах буолуохтаахпыт холура. Атын дьонтон көрдөстөхпүнэ хаччы көрдүөхтэрэ ону биһи хаччы суох буолар бэйэбит туохтаатахпына кимиэхэ да үлэлээбэт буолуохпут. Аны туран буоллаҕына ырыа буолла да айыллан хаалла холуйан бу үлэлиирим чычымахха тиийэн үлэлиирим холобура онно холу үлэлээтэххинэ холобура ырыата тойуга суох буоллаххына эн манна кэлэн бас бу ким да билбэт буолла холобура кэнники. Олор дьонно бары айбыт киһини ахтааччылар оҕапты холура бэйи бартын бэйэбит оҥордубут диэчилэр. Ол иһин буоллаана дьэ ырыа хуруйам бу да бэйэбит билиэ хаалларам бу да сей баарыаны бу да хаалла бистахпына буну диэн да ыллыыллар буну диэн да бу дьонно манна оҥорбуттар диэн токуйдуллар буолла эпте. Хотя бы онно наада эпте холура. Инена буоллаана ол бэйэни үчүгэй баай онно Амма баар пляжтаахпыт айдаҕа үчүгэй Онно барытын оҕордубут уонна онно Айыы күөлэ диэн оруобуна киһиттэн ааспыт курдук улахан күөл баар. Амма үрдүгэр олус илбир миэтэрэ. Амма уутун кутар инди. Ону булларына экстрасенстэн кэлэн бу айыы күөлэбит, айыы үттэммит күөлэбит диэн миэхэ сибис гыммытым айыы күөлэ диэн ааттаабытым. Онтон туран ылан айыы күөлэ диэн ырыа сүппүт. Толон сыһыы кэрэ көстүү өксөкүлээх түһүлгэтэ Айылхабыт абылаҥын кистэлэҥин арыйда Амма үрдэ айык Чугас дойдулартан кэлиҥ сылгын сынньана Амара суутугар сөтөлөккү доһуйа Амма үрдэ ойын күөлэ Тааттаытык сиригэр алгыс сыалана куту сүрүкүрдэ аяр талан түмүстэ Майда ойы онньолала Ой, наһаа үчүгэй. Айар кутта бары пропасналлар. Оннук эбит. Аха. Бу биһиги үгэспитин илдьэ сылдьар күндү дьоммутугар эһиэхэ биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улаханнык махтанабыт. Уонна Баһылай Николаевич эдэрдии эрчимҥин олох ыһыктыма. Бу курдук хаҥаттан хаҥа ханааны төбөҕөр үөскэтэ сырыт, ону олоххо хайаан да киллэр уонна барыта этэҥҥэ буоллун. Күндү көрөөччүлэрим, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри эһиги эмиэ этэҥҥэ буолуҥ.